Tere päevast, sõbrad! On 15. detsember. Kell on peaaegu pool viis. Pärast lõunat siis või õhtupoolikul või kuidas kellelegi. Ja täna on kuidagi niimoodi läinud, et ma alles nüüd avan Lumene adventikalendrit ja alles nüüd ma tulin voodist välja. Ma ei saanud öösel eriti hästi magada ja ma hakkasin oma 8 tundi siis nüüd ära. No ei ole. Iga päev kõige parem. Marianne läks hommikul ära, panin telusti takso peale, jõudis rongi peale. Tegin talle veel omletti hommikul. Ja siis, kui ta ära läks, siis läksin uuesti magama. Noh, õigemin siis ma alles saingi magama jääda päriselt. Et sellele eelnev oli pigem selline... Ma ei tea, mis mul iga on, miks ma öösel ei maga, miks ma päeval saan magada ja miks ma öösel ei saa magada. Aga see selleks. Täna siis pikka juttu ei tee. Kas ma ütlen seda väga kui iga kord? Mõtlege, et pool detsembrit on juba läbi. Lund ikka ei ole. Ja tegelikult viimasel ajal vist ongi olnud viimastel aastatel, kui ma võtlen, et lumi tulebki kusagil alles jaanuaris, veebruaris. Noh, jaanuaris tuleb, veebruaris on. Olgu. Lumene adventikalender, siis täna. Ja 15 on siin all, see sai valmis vaadatud. Ja 16 on siin üleval. Eelme muideks juba kasutasin seda ripsmedussi, mis ma eile sain. Oota, ma korraks näitan. Eile õhtul... Oota, võtame selle 15 ära, siis näitan. Võtame selle 15 siis lahti. See on väike, tuleb pikkene. Vaatame selle ära, siis räägin. Huulekreem. Ma arvan, et on ikkagi nagu siis see hügieeniline, nagu üks päev siin see muumi oma oli. Ja ikkagi huulevõie selline. Noh, nagu talvel pannakse. Ma olen ikka juba oma jagu muidugi kokku lennud. Praegu mulle täitsa olemas, aga ma panen ta siis varuks. Oh, siin on segi kirjas, et tuleks panna huultele 30 minutit enne õue minekut. Aga ma tahtsin rääkida sellest eilsest ripsmedussist, mida ma eile onustasin lahti võtta. Mis on siis must ja selline hästi klassikalise harjaga, väga mõnus, väga ilusasti kattis. Eile seda juba kasutasin. Mul praegu musta ripsmedussi kasutusel rohkem ei olegi, et ma katsun nüüd jääda selle ühe juurde, kuni see kestab. Ja kuigi mul on üllatus nendest karpidest, saadud veel paar tükki varuks väikseid üksed mini variante, et ma ei kaabi neid enne lahti, kui et ma, noh, ei oleks mitu tükki korraga kasutusel. Katsun olla mõistlikum. Võtta, kui ma nüüd pikka jõutu ei teegi, ma hakkan nüüd raamatuid pakkima, et soovijatele neid teele saata ja siis viin nad veel õue posti ära. Ja ees ootab siis selle aasta viimane töönädal, mis loodetavasti tuleb viimane keemiapäev. Minu mõte läks siin huvitama. Olgu, pigem lõpetan ära. Aitäh, et kuulasite ja vaatasite ja tšoka!